Mae'r ddrama'n parhau, a ni nawr ym Mhencampwriaeth Iseldir Brodorol. Rhys Roberts, mae pethau'n poethi yma? Ydyn, yn poethi, ac unwaith eto, sy'n eisiau ail dweud bod mae'r safon yn dda. Mae yna enghraifftau ffantastig o bob bryd yma, ac nes ni'n licio pigo rhan allan o heini, ac maen nhw gyd yn arbennig o dda. Be ydych chi'n edrych am? Siap, cyhyr, pob peth yna yn ei le, mae'n bendigedig. A llew, y clyn enillodd y llynedd. Ydy'r clyn yn mynd i ailgreu hanes eleni? O iddo Davies Aberrheon Aberhonddu? Wel, o'n i'n anghywir trwy'r diwetha, so well cael mynd rwy'n efallai. A mae rhaid atgoffa pobl bod yna ddau gylch fan hyn nawr, y rhai sydd wedi credydu a rhai sydd heb i credydu. A fan hyn yn y rhai sydd heb i credydu, mae dyn ni y Fiwlen, mae dyn ni'r Clyn, mae dyn ni'r Southdown a hefyd mae gyda ni'r Fendin. Ie, Fendin. Ac bryd ddim yn reiddiol o Brydain, ond bryd arbennig o dda sydd wedi llwyddo i gwneud maes ydi hun yn Brydain, ac mae'r lleill yn hen traddodiadol brydiau. Iawn. A'r Fiwlen Gymreig fan hyn nawr, mae hon wedi bod yn ddafad dylanwadol iawn yn y neindiadau ni. Yndyn, fel o'n i dweud yn cynharach, mae'r Biwlen yn enghraifft da o sut mae bryd wedi addasu i beth i'r gofyn. Mae chydig yn wahanol i be oedd 10 mlynedd ar 20 yn ôl, a mae wedi gwella ar hyd yr amser. Ac yn llwyddo. A beth yn clywed ydy'r miwl, wrth gwrs dim bryd unigol i niwe, ond fel croesad o'r Blueface Leicester a rai o'r brydiau Cymreig fel yr Biwla neu'r Speckle. Da ni'n dweud mai penfrith Biwla yw mam hon yn dyfa ar y wyneblais Caerlir. O, definitely. Y composite breed maen nhw'n galw, maen nhw'n hel nhw at ei gilydd. A nhw'n cael 8 cenedlaeth i wneud o'n bryd go iawn. Iawn. Mae'r beirniad nawr yn edrych ar y pedwar sydd gen i'n y rhestr fer yn y rhai heb i credydu, a mae'n cerdded nôl nawr at y rhai sydd wedi credydu. Mae da ni ar y gosfa, mae Suffolk gyda ni? Suffolk, ie. Da ni'n mynd trwy, ie. Yr Suffolk oedd o David Jones o Frongoi. Oxford Downs, o'n i'n dweud? Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Hampshire, ie. Y Suffolk a'r Hampshire, pwy un? Suffolk i fi, ac... Sa'n mynd i gwybod mas am hynna? Ach, yn iawn. Y Suffolk oedd o David Jones Frongoi Llanon Aberystwyth. Ie, da iawn. Mae o'n hollol heiddiannol. Mae o'n ffantastig. Mae'n mynd i edrych rhywle arall lawr am yr ail, fi'n credu, neu'r reserve. A mae'r ysgrifeneddes, y Cabinet dros Amaethyddiaeth, yr amgylchedd, yn dod mewn nawr, Lesley Griffiths yn dod mewn i gyflwyno'r enillydd. Ie. Anrhydedd mawr, fysa rhain dweud. A wedyn, bydd yr perchenog yn ymbalchu yn ennill wobr mewn maes mor llydan ac yn eang a hyn. Wel, am sioi mae David Jones Frongoi yn ei chael eleni. Ennill yr oen fenw rhyngfryd? Ie. Hollol. Mae o wedi profi hyn dros y blynyddoedd yn gallu gwneud o. A unwaith eto mae wedi gwneud o eto. Be ydych chi'n meddwl o'r Suffolk Llew? Wel, mae'n siampl da o'r bryd, ffantastig o'r bryd. A mae'n neis gweld mynd ôl i Sir Aberteifi yna fe. A gweld hefyd nawr bod y Fiwlen Gymreig wedi ennill y gil wobr oedd o Tom Evans, Aberffrith, Caersws. Yr ifanc fan hyn yn cyrraedd y brig. Ie, fel o'n i dweud yn cynharach, meistr y reifinc, a mae o wedi dangos o anifail mor dda, anifail da sgwrs hefyd. Hollol heiddiannol. Llong gwyrchiadau mawr iawn i David Jones, Frongoi, Llanon Aberystwyth, ac i bawb oedd wedi cystadlu ym Mhencampwriaeth yr Iseldir Brodorol.